First of all, I would like to thank my media friends. Actually, बहुत दुख के साथ हमें आज ये प्रेस मीट करना पड़ रहा है। हमने ऑब्जर्व किया है, मैं तो साइंटिस्ट नहीं हूँ, फिर भी लाइफ में एक्सपेरिमेंट करता हूँ और इससे बहुत कुछ सीखता भी हूँ। और मेरे अंतर आत्मा ये कह रहे हैं कि मुझे तिपरा मोथा की जो पोस्ट पोजीशन है, पोस्ट पोजीशन है, इससे इस्तीफा देना चाहिए। मैं तिपरा मोथा का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, चोरिलाम पॉलिटिकल डिस्ट्रिक्ट का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। तो मैंने देखा कि कुछ लीडर, हमारे तिपरा मोथा के कुछ लीडर अपने गुर्बत की पार्टी को, संगठन को अपने गुर्बत की मिल्कियत समझ बैठा। तो इसीलिए इस मंच से या इस प्रेस मीट से मैं कहना चाहता हूँ, बुबागरा को नतमस्तक होके, नतमस्तक होके यही बात कहना चाहता हूँ कि बुबागरा, आपकी जो थानसा की जो आंदोलन है, आपकी जो थानसा की आंदोलन है, हम आपकी संग अंत तक, आखिर तक आपकी साथ नहीं दे सकेंगे। इसका हमें बहुत अफसोस है, अफसोस है। অনেক কষ্টের সঙ্গে বলতে হচ্ছে আজকে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট। আমরা তিপারা মথার সবাই সদস্য, আমি তিপারা মথার চরিলাম পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্টের ভাইস প্রেসিডেন্ট। আজকে আমাদের এই প্রেস মিট হওয়ার কথা ছিল না, কিন্তু আজকে বাধ্য হয়ে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট করতে হচ্ছে। কেননা আমরা বিগত দিনে দেখলাম, ইলেকশন জেতার পর কিছু লিডার ব্যক্তিগতভাবে সিদ্ধান্ত নিচ্ছে, ব্যক্তিগতভাবে, স্বাধীনতাভাবে কিছু লিডার সিদ্ধান্ত নিচ্ছে। Au, aboni bagwi nai chwng uansukha, chwng nokho aswk sinai. Chwng chini, chwng bubagra hamjago, paithak jora lama tongsak, chwng bubagra hamjak thanai, chini lama tongsak, kintu hai phano chwng party ongkhorliya, open ongkhorliya, nogo tongwino chwng bubagrano, chini ha bubagrano hamjak thanai, thwiyasak, thwi rwnai. Kintu chini je post and position, ang tini ani yago, ani resign letter, as a Chorilam political district ni vice president, ang resign rwnai mo swikha, mo chini party ni president, chini borom gwnang BK sir no, ang khwnano submit khlainai. Hambai jotono. A person. Chwng oro tongo, chini ani logi tongo, chini booth president, chini bini nokha Koremura o. Gambaro tongo ani yagragla, chini Amtuli bisini member, borom gwnang Sudin Debbarma. Tai kubuni adong rok, warriors rok tongo oro. Borok jotono kha baijak, kha thwijak, hinwi chwng tini, joto thansa khe tini resign risinai hinwi chwng tini o press meet khlai laikha. Nini Suktai wngkha Chorilam Political District ni Vice President. Sinimung? Ani mung wngkha Biswajit Debbarma. Hambai. Chini bubagrano puilano khulumung yapharo. Khulumkha bubagrano. Tini swngma phaimani karon hwnkha khe, kisu je chabwi twinairok borok bektigoto bhabe tini samung khlaikha. Sudu abo simi ya, teibo kwbangma no o jaga no naitul kha hwnkhe nuknai. Kintu abo simi ya ani kok hwnkhe tini ani sori bo hamliya, somoi mote meeting o thang manliya, somoi mote meeting o thangwi attend wngwi manliya. Aboni karone ang tini ani je dayitto tongmani no ang yakarwi risinai, yakarwi rwi ang nogo aswk sinai. Haibono bubagrano khibiwi ang kun jaga thangya. Bubagrano logino tongnai, orono tongnai. Haibono ang himwi manliya, thangwi manliya. Hai hinwi tini ma phaikha ang dorsongni bwskango. Ang teibo sana muchungo je tei bad baki je tongnairok phano kaham khe chap laiwi, twi laiwi, tul laiwi tonglaithung. Tipra Mothano chubawi bubagrani logi o himwi tonglaithung. Tobe ang tini resign rw phano ang chubawi tongnai nogo jototuku chubai mano chuba horwi tongnai ang bubagrano. Tophano ani daitto ni yakarwi ang himwi thang manliya ba ang nogo aswk sinai. Aswkno hambai jotono. Kaham jotono no. Ani khapangni hamjakma, ani bubagrano ang khulumung yapharo. Tamni hinkhe tini o sari kwchang jorao ang kok sana muchungo. Tei joto lukurokni thani bo ang kok kwcharwi kwlangna muchungo. Kok khe hai se, chwng Tipra Motha khlai tongo no. Hai phano oro kisuta leaders rok belai no durbolota khlai khibikha. Haini bagwi chwng nogono asugwi bubagrano support khlai tongnai. Kok khe bubagrano chwng pogwi manya, bono chwng yakarwi manya, khibi manya. Tamni hwnkhe bo chini dophani chati tei chini dophani thinang bono. Hai phano chwng o bubagrano chwng support rwino nogo asugwi tongnai. Jotono chwng bubagrano no a lamao no chwng bono boni yaprino naharwi tongnai, chwng nogo tongwi asugwino. Aswkno hambai.